Sua faman malo tatou wali faola. Fatalo fatuai le paia le tapo inga. Paia le tatou kalisia i ona tulang falpea. Sungai le faifau lango ma le faltua. Sungai au au le tala leim faltua. Tatou tina manu malo. Pe foi tamama tina le kalisia i o lava yalo ma whanau. Vi le tua lo nanga le lei. Fau sia le nei tai au fau. Le safa manuntunga. Le masina lo na sefulu le nei tau sanga. Tātou te vivi ma tāpua iai i lo na sili ese. Whawhei lai foi ma, whatalofa i le paia le kalisia wao. Tāpua inga i sunga i le teitei fono ma le whalitua. Sunga ia tālusanga i tila ma le whalitua i aneta. Whapea foi sunga i whawhengainga ma whalitua. Le maave ese le kalisia wao. Le sunga i le whailautusi le kalisia wao. Le sunga i le whawhengainga i atu mua si au mau ma le whalitua i atipa tipa. Mai se le ngā luenga le tala lei so se whata whaitau langa. Pi ia le tua i le nei tai au wa maua. O maia, si tātou tāpua i atu i le tua. Whaiele atina e le li le fale. E ngā lulu e fua i lātou o e atina e. A whaiele leo e le li le ai. E mata ala fua o le na te leo ina. Tātou te talo mo le nganga pa ia. Lo mātou tamae o fio le langi. O le tua lau fio o le mātango fio malava. O mātou ulu whale mai le nei tai au o le ulua Yesu sa le nei masina. Ia mātou sulaina lo wanga le lei ma lo siri ese. Pa ngā lea le li ie. E la ngona lo mātou vai ma lo mātou whātau waa. La mātou ngau whale nganga. Alofa le li ie pe soani mai. A fio mai ala I loa nganga pa ia e tau tōlua, la mātou tāpua I ngā whaia nei. I nei a mawhai, no mātou tāpua I e tusa ma lo sili ese, ma lo whamaoni. Wala au ma te talo e ala le swafo Yesu le ri ma le whaola.
Amen. Whakataia lailala. Tātou tāpua i atu I le atua I lona vi inga o Sānia.
le whaitawina o le tuspaia. Tusi whiwhiria mai le whengenga tuai. Lau tusi salamo e se lau lua sifufitu. Na tau whaitau whewawai mai le whaiupu mua e whangata le whaiupu e lima. Our scripture reading from the Old Testament comes to us from the book of Psalms 127. We shall be reading responsibly from verse 1 to 5 from the Samoan translation. Salamo e se lau lua sifufitu, whaiupu mua e whangata le whaiupu e lima, tātou te whaitau whewawai ai. Whawhonga maia, o whionga pa ia lu tātou ua liku. A whaiele ati nā e le li le whale, e ngā lulu e fua i lātou o e ati nā. A whaiele leo leo e le li le ai, e mata la fua o le na te leo leo ina. Whauta, o le whanau o le tofi lea mai leli, o e wa whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Ma le whaiupu e lima, o le tuswhiwhiria mai le whengenga fōu, e pe ona iai le whasidonga le tuswhaitawaso, le kāle siawao, o le tusi o ngā ruenga le wapostolo ma tāupu e lima, tātou whaitau whewawai ma le whaiupu e tolu sifultolu, e whangata i le tolu siful ma le iwa. From the New Testament, as per the UCCS lectionary, the book of the Acts of the Apostles, chapter 5, we read responsively from verse 33 to 39, again from the Samoan translation. Ngā ruenga I lima, whaiupu e tolu siful tolu, e whangata I le tolu siful ma le iwa. Ua whalongo I lātou, o na matua lo toa I lea, o lātou tau pule pule whasioti a kei lātou. O na whai atu lea o ia I a kei lātou, o tau I sara e lue, ia o tō ma mea au tau whaia I nei tangata. Ua ma vai lea tangata, o na tū mai lea o Iuta o le Kalileia I o na pō na tū sia I le nu. Ua na taitai esa le nu e toa tele, ua muli muli I a te ia. Ua oti foi o ia, ua whaasala lau ina foi lātou umalava, e na ana I a te ia. Ma le whaiupu e tolu siful ma le iwa. Whamanuia mai le atua I le whaitawina o ana whionga pa ia. Tu maulo na viinga I o I le whawalava. Amene. E le langona o le nei tae hao, mawalunga le viinga o le atua, whawaiatu ma,
le loto fia ma le loto whātai i le anga le leo le ri le soi fōtului o le paia le kālisia. Tātou whaitapo inga fo i le nei tai ao ma uso a malo i mai o le mai a le alunga, se walunga ma le whalitua i a le malu ia ua maualunga ai le nei susa a le ua whio mai leo le rio le tu ia tainane fo ia ia te poniu me whasau whaafitai le tua i lau lau o te pena ia ua o tātou whaitapo inga whaatasi ai whaafitai tele le tina ia tuma maa moke ma le no whaaro tā pena ina o tātou whaltapo ai Mātango fie la o le whaltapo ai te unga ma tāpenanga o whala au aina ia mātango fie ma teufunga la pāwhetai whaitawlanga whamanuia le tua. La tātou pepese i le tua i pese usanga.
o tātou tālsanga I le tua. Talo le whaftai, le whātou senga, ma whailoa tātou manao I le li. Tātou wifo, ma te talo I le tua. Le li ielo mātou te mai whāpapau, lau fio le tua le lofa ma le lofa muti vale umalawa. Mātou vivi a e ma whāpiteia lo wanga le lei ma lo siri ese. Ina ue mo mori mai lo latou soifua. Ma lo mātou wola. I le nei tai au fau. O le savelinga wau lia mai ma le manuia. Le ulua Yesu sa le masina lona se fulu o le tausanga. O se savelinga sa tumu I fita ma whawhita uli. A noi tau ina ai lo latou soifua ma lo mātou wola. Le li ie whawhitaia lo wanga le lei. Wau mātou teritonu ma le whātou tua. Wa le ai lava se whale tonu I lau sila mai. E oi lava ina tele o mātou vaivainga. Tele o mātou se. Tele o mātou whale tonu. Ai tumau pēa no wanga le lei. Malo wa lofa tele mai leri ie. Mātou te talo ai ma le loto whawhitai. E sulaina lo mātango fie le nei tai au. Whawhitai na we mōte mai le soi fualo e karisia. O le ngātai to tonu o le nei whaletapua. Au lo atu no I so se tafa. Samo nei mātunu e mamau ma le lalolangi. Ina wai e lofu ni e ina lo mātou wona le li e. Whawhitai tele. Mātou langona pēa le atuai. Lo mātou loto whamau lalo. Wai le aise mea e tino I so mātou wiloa. Le aise mea e mawhai o no mātou whaia I so mātou malosi. Pea le iai lau fio. O mātou wala au le liie ma te talo. E whawhitaia lau fio. O le aise mea ma tiva I tangata. O tele na walo wa lofa mai. O tele na walo usta maua inga wa sasama. O mātou moa au mea lofa wa mātou whaunga. Wa so na whailava. Ai wala au ma le loto maulalo o leli ie. E whawheteia lo wanga le lei. Ina wai ka pena lao ma avanoa. E mātou whaila iai le nei tai au na liunga. Ma o mātou wainga. O wō mai masani. E mātou vivi ma tāpua I lau fiu. Whawhetai le tuae. Wai oi lava ina vevesi le lalolangi. Tau whao foi le file mu. I tai o le lalolangi. Le lava e to fi malie si o mātou watunu. Whawhetai lo walofa I a mātou whanau. Lo lato wola tupu ai o lo e te puepea. Mai le fili mana au o le masino se ala e ui mai ai. E bi ielo wanga le lei lo mātou o tua. Whawhetai e lofa mai. Whawhetai le li e. Nawa e tafi e sea. Le tele o mai o le tino sa fea ai le nei savelinga. O mātou moa le malosi o whawhawina.
o mātou la ngona foi ma le loto whawhetai lo whapapai mai le tele o tei. Leli ie lo mātou watua whawhetai lo wanga le le e te totofi ai ma whasino le tangata I wala wina I se lau kālesia ma inga lotu taitasi o le tangata malana I whai vi ia lau fio lo mātou wali whawhetai I lo wa mana ia ma lo whao ngā ina o lo mātou vai ma le whatau wa o nisi o le kālesia o whai malanga atu I atu nua mamao wala wina se ala mai le malo fe au matiut le tuae whawhetai tere e la ngona lo mātou whatau wa whawhetai le nei tai au ina wa e mamori mai lo mātou wola lo mātou toe maala tunatu I lo walofa ma lo wanga le lei ala I le saundinga ma le sakalamete o le whamantunga se teimi mātou vangaia le lau ai e la ngona le loto whawhetai awa oa ie le tangata oa ie le mātou whatau wa wa e manatu ane ai le li ie ma e wha mau lalo te isifu whawhetai le li moa wa whionga pa ia mātou whaitau ma wao mai lo mātou wola whawhetai ngā luenga tūmu musu a lo wanganga e whesoa ni mai le tele o teimi e la ngona ai lo mātou vai whalengana vi ia lau fio le tuai ona o ke viso na maliu ma toi soi fua manu malo ina ia whao laina le lalolangi anga sala o mātou se ma whale tonu leri e alofa whesoa ni mai whamangalo I mātou no tusai ma lo lava whinangalo a wawa o mātou se pēa lava pēa I lumo lau sila whangati leri e tamanga le lei sila alofa mai le tapo inga lau kālesia alofa ngia o mātou wainga lotu whamanuia lau fio sa mai o manuia leri I eiso se vala wina wa e te tofi ma whasino mo lo lato soifua na iau ngā e vi I ai lo mamanu e leo noa. Mātou te talo, na o wala ai lau kālesia ma na tama whanau I atu nua mamau. A o onga o ngā luenga o wala wina e se. Iai lo mana le ie pui. Se ie toi te liu mai le whamoe I se asa. Talo mo whamanianga, whanau o lato tupua, ia la ngona le tāua o le ola sairi, le ola whinau, ina iau ngā I lau whi au ma lau tala le se aso. Ia vi ia lau o fio, I lo lato wola tala vau, mātou te talo le li ie. Mana tuai le nei tai ao ma le loto whamau lalo, o ai lava o whanoa noa, o ai o ala whai mai whawhita uli ma lui tau o le soi fua I le nei aso sā. Anga le lei lau o fio, whamau whana lau o fio. Mātou te talo mo au whamanianga mo mātou taitai. Le ngata I le kālesia, so se kālesia a whapele atu nuu le li e whainga malo wa e tutofi mo Samoa ia au whamanianga le tuai alo whangia
Samoa ia tu mau i le file mu. Vi ia i lau fio i leo no. Si teimi i mātou whalongo i lau whetalai mai le rie. E tala la mātou whalongo. La unga lau fio e ala lo mātou whatau wa. E o mātou langona lau fuso tai mai le tuai. Alu male mana lau whilangalo polo pola. I so se whata whaitau langa i le alu langi nei. Maua ni nganga mo lo malo e whawawau. Mātou wala au ma te talo e ala le swafo Yesu le nei ma le whaola. Amen. O tātou tau langa i le ri. O foinatu mo tātou loto ina ia vi ia le tua i mea tātou te whai. Talo mo tātou taulanga. Le li io lau fio na whaia le taulanga sili. E alai le soi fua ato ke wiso. Le a fuanga foi leo lo manto wola fi whai taulanga i leo noa. Mātou whamao popo ai se vaenga i piti ma le whata wā. Au mea lofa i tele lo lantou soi fua ma lo mātou wola. Wo foi natu. Fatasi mo mātou tangata. Ina ia se ia sila sila mai ia i leli ie. Alofa le tua talia mai, taulanga lau kālisia. Whapa ia ina, ma whamanuia mai lau fia. Awa o mai pēr le tuae. Ina ia wane whaingo fio na ngalo ia ke mātou. Le tāua o le ola e au auna mo isi. Ma le soi fua whai tāu langa i lau fio yaso. O te tālo mo wala au e le swafo Yesu le rik ma le whao. Amen. Le avanoa nei mo le whanau. Kids Fellowship, if I say Siva Mo'otou, just to show the theme of faith. For we are the children of God. We have come today to dance and to praise and worship the true living God, which is Jesus Christ and our Lord above all. Like in Proverbs 3, verse 5 to 6,
lean not to your own understanding, but lean mostly on God and submit all you have to Him. Yeah. Sit back and relax, and I hope you feel our message for today. God bless. Thank you. Mori whaftai telele. Pēra inga whea aonga. Sunga il whele tusi, il whele tuala au ia salamasina. Ia whapea foi le lango suale. Whai whiau lango ia maiawa, ma whele tua. Tātou tina malolo. Tina ngā ruenga ia whapea le inga whea aonga. Whaftai mo le. Tāpena ina o whanau. Whaftai mo le. Ngā luenga whai I vai aso teitasi. E ala le lato mori mau le tala le le. E se la foi le pai mai o le whiaua. Alo ma whanau. Ia e ala le lato mori mau le asa ma le asa. Manuia o tau tamaiti. Manuia le saone atu mo lo tau aso sa whapitoa. I le nāwai aso fau o lumana. O le launga I le swafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le nganga sa. Amene.
o maua le matua o le launga le whai upo e tōs furu manawalu ma le tōs furu manaiwa o le tusi o ngā ruenga ma tā upo e lima o te whaitawina o le nei o te whai atu ia te utau whamamao ia ma nei tangata ma ia tū pēa ia te lātou wa a whai wa tupu mai tangata le lei sauninga male nāna ruena e whaamotia ia ai a whai wa tupu mai le tua tau te lema whai o na whaamotia o le manatu au tū o le nea se sā e tusa ma le whasinonga le tusi whaita waso a le kālisia wao aua e te vave whaamasino atu. Don't rush to judgment. Aua e te vave whaamasino atu. O le vaitau o le tasi wa fitus furu. Sa iai se mau ese le longo ai te tonu Amerika. Sa taitaina e le tangata e ngoa ia Jim Jones. Sa vave ona tupu, vave ona lawi loa, vave ona tōtele tangata e fia iai. Vave ona maua i la tau e muri e baby so. Talu ai lena taitaina o lona ingoa o Jim Jones. Walu tau sanga e so ai, te siwa fitu walu. Wa mata ona fesilingia il tōtele. Ia Jim Jones, mana folanga, mana mena whai. O le tala whanoa noa e le iu le leita mo whainga Jim Jones. The whole movement collapsed in a shameful way. Na matua malepe le mau ma le korte Jim Jones ma ona so mai la tau ma na muri ai. I se tahape matanga. I se tahape na matua whesilingia i le larolangi. Le whamaoni ma le whavae na pausia ai. Le amatanga o lea whamoe moe. O le maulea o lea e mamafa iai. Le wheau a le kala le lei mo le nega se sa. E tusa ma le tusi o ngā ruenga a lewa apostolo. Na tātou whaitawa i nei. E mai o lewa savali le rua maasina karo o na tuana i Jesu. O lo whai o ngā ruenga a lau so. Mai la tō uma o muri e whai ma so o Jesu. Wa sili ma le lima afe le numela. Au lo tau ma whaipea. Le fono au po le fono whawai a le au sane te lini o le taitonunga whai utaia e ti tina i lalo le whamoe moe mane tala inga o lo aru o Jesu o le na whaasata uroina o toeso i fua o le ali o le file mu o le alo o le tuoso i fua. E tana la le tātou whaitaua i nei. O lea wa au mai la wa apostolo i te tonu o le motu whamasino. Se i whai ai le whinangalo o lau Santelini. O iai le rātou taitonunga. A le whao o ti tangata nei. I le mo whai o na tāu fia le tala le e o mo tala i a Jesu.
ona tulai lo leo le tangata le ngoi a Gamaliel. O tulunga Gamaliel mo whai mai, whatari. Awa tātou te vave. Awa nei vave lau tō wham sinonga. Awa iai le kai tonunga. So se mau e whawai le tua. E tātou te whiu e te pē. Ao le mau e whawai le malosi o tangata. E oti no le tangata na whawai na. Ma mate atu ai le nā whamoina. Mele le na tupu ia Jim Jones malana vahe. Uma Jim Jones. Ma mau atu ai le soi fua le ova le iwa se lau tangata. O ele na muri ma le whamaoni ia te. Le whamanatu e Gamalielu i le whono le au Santelini. Awa tō te nati. E o tō manatua i eile. Na iei fwoi tangata e ngoi a tiuta. Sa ia tū lai fwoi ma whātupu le revesi. Ma whau le mau. Ma muri iei tō tele. Lale me ngau iei. Na umaro tiuta. Ta ape fwoi le nā whamoe. Uma tiuta so ma iei tangata e ngoi a iuta o le karileia. Sa whai fwoi lana tāla inga. O le tāla inga i te te. I le teimo le tusi ngai ngoa o le nua le tua. I lalo o le puleanga a Roma. Nale me no iai. Uma fwoi iuta le Galileia. Ma mawai atu ai le nā mume. E mei Gamalielu. Aua tātou te vale whamasino atu. Walo soi fua le tua o ia na te whamasino tātou. Tupe na tō. Tupe whai pēa. Awa whai whawai tangata la lātou whamoe e mate taia. E ta ape taia, e malepe taia. Ai a whai o le whamoe ua ta pena mawa. E whawai le tua. Tātou te whiu lai te tina le whamoe le nā. O le whamoe e tū mau. O le whamoe e le mo swinga mo whi. Tele tau sanga o tau mo whai e abolish le tūlanga nofu polonga o tangata. Slavery was one of the biggest issues in the world. Like DTI, the climate change, le wa tele na pisa o ai le vai tenki. Sa tau mo whai le tele o whai ngā mālo e titina mo te pē. Nā le tūlanga no iai. Mo le whamoe te pena ni maua, mo whawai i le tua. E whawai principles o le nofa. Ma le nofo le lei o leisi, ma no le tuaoi. E le no whai o te le. E o mai le so. O lo tūma bea le nā whama. O lo tūma bea le nā mau tāua. Mo le soi fua le lei o tangata o le lalolangi. O na o lea e sao. Le whawai na whawai. O le ngā solonga o le soi fua me le ola. Ia, e ele manatu e whaingo fio na whamatala. Nisi o vāenga o le wheau o le tae au le nei. Pe a tilo i la au maro lato uola. E longo fie le whainga e whawai i le mālosi o le tangata. E whātusai le fuesei. E vave tele le ona. E vave ona susolo. E ai whaparangi e o le mile a minute. O le fui.
ele umi ao na so solo aua lelo fia te vaenga ele tele ai a se pela ina no na e mango ane o le atu vaia o se whako e moe ka pena il tangata i lona ma lona ma losi vave o na tupu vave o na lau i loa vave o na pisa ai tangata mai e manei e le whalong e manei e le vai ai la ina lo le a mango ta ape ta siva lua i le ta siva whātolu na tūlai mai ai le ka māloa e ngoi a Benito Mussolini i do tono le atunuo Italia o se tangata i longa i le tala whasopito a tau tala mai Mussolini e whtangisi tangata a tau tala mai Mussolini e tōtu tuli isi mai o Mussolini Benito o le auauna na tō tofi e le atua e te ta ai le ema se mea e sao mea Mussolini na whai Mussolini was only working for his selfish needs. Mussolini was building his own empire. The plan was all based on his personal charisma, personality, and was overthrown overnight. Ilei umi o na tū le mālo o Benito Mussolini ai whare tono e pei o le fue na vele ese. O le whamanatu lea kamarielu i le nu o le tua. Ma le au keu siano sa whea ngai ma pōpua ngā i lona vai teimi. Au e popole. Tō pēna tō e whai. A whai e whawai o lato i loa e malepe tai au. E a whai o se mau e whamaoni le tua. Aua tātou te whare wela. Aua tātou te siileka. Aua e peisea i ai mo tātou whasanga kau i le tua malona whinangana. O le melea, ta oto whima, ta oto whiwhiringa, ta oto whamoe moenga o ngalue i teimile nei. Ore, tau mo whaifua e tele iai le tau tāna. Ta tia, e le tau whama sino ina e tangata. Le ame o tonu a le atua. O lo sila le atua. E pea le fue, e topu ma sosolo ma lausiusi le taia. Ai ma mango i lea ori. A leo whama natu foi le whai salamo. E le soi fua fatu o tua o le nua le tua. Le ale atamai, o le ale poto, o le ale mataala o le atou e fausia ina le ai. Ale iai le tua. Mau te. Ale leo le tua fatasi le ai mai le atou e leo ina. Mau te. Le carecia. O le fe au lea le tala le leigo i tātou. E tofu i tātou marevana.
le alo tiute o fatino, le alo whaiwa o fatino e le tua. Ia e whaia mare, loto o talitua. E whawai le tua, lo wala wina. A wan whauroi so tama rosi. E whailoi so tama mona, ua lava matatoe e poto malaka mai. Mangu taia. E mangu taia. E le tau o mai nisi e whamasino. I le tau avane i lunga o porkarame Facebook tau whaleanga. Ia e manu awe. E te ala ne awa e langona wa e amata o na e manu. Pe a whai e te whau i lau loa. Pe a whai e te manatu o lava lo watamai. Nemu whai o nau tātou whis. Ai a whai e maile tua. Lo wala wina. A whai e whakinonga lo wala wina. Ua whawai le tua. If it's God driven, if it's divine led, it will stand the test of time. I will never that. A whai o iai se isi. Ua langona. O bia wa. Sere mea wa ngai eia. Bia wa. Tau whasoro ina whafuasina. Le alua leona. Ona tae aole nei e tātou te toe mana tua e fo. E alai le aweto ma le waina le taulanga na whaia i te wiso. Ina ia se le fuasina. Ai te tōre oa. I lau so i fua whare anga ma lo wala. A whai o a mea o tātou whaia. I lo tā maa rosi ma lo tā koto malo manatu. O le vara wina le mai le tua. Ai la yuma o tātou whoringa. O le mangu ata e awa le fusina. Ai a whaune. E whawai le tua. Whaune. I luma o le maa. O le whawai no tū. O le la au me te tōre o le pana i sunuti lalo nā. E le lua e ngau fia i sa vili o matani. O le ale whale tono e tūlei mai. E mau tū. E tū mau. I le tua. Le fio mai o Yesu ke viso le lalo lalo. O le whamanatu tā ua i le ola. Le ale whaina ma le moment e iaia tua e tū mau. Ma liu Yesu i le nao le tolu sfuru, tolu tau sanga o le soifua, pe ona whamau ina nisi. O le aua sili le lua afi tau sanga talo na tuna i ete. O lo tūmau pea. O lo mausali pea. Le mau na au mai. E lofa i le tua. Ma e lofa i lo tua oi e pi o e lata iate. O le mau tau ave le nana au mai e Jesu Keriso. Mole no le langi o tangata. Ahorai. Ia oe. O le la auna tu tō. E ate ni ai le mata mo fiu te li. O nisi uma mau. Ma nisi uma moments. Whai mai. Whai atu. Saune. Ma vai taia. E whape nā le ola.
pe a fai e leo ia le tua i mena tu te fai. Wa ai ma le whano noa, le tu mau pea, o le ola tau whaalea, o le ola te wha masino ai, o le ola tau tu ai, o le whale tonu, ai sea, le arme tupu e pea le nei whawhitauni. Ma fua ina wata tau mo whai e wha masino le lalona. Ai le tu pea. O lo soi fua le tua. Amen. Tātou pese usavi.
o le sauninga o le sakarameta o le whamatu tātou tātou. Le li ielo mātou o tua, e le tai o na atunga lo mātou whatawa, malou siri ese. Le le tai au le uluai ase sao le nei masina, mātou iai le sauninga o le whamanatunga, e mana tuai lo maliu, malou toi soifua mana malo, mai le oti ma le tunga ma. E mana tuai lo tino na momo i le sataulu. E mana tuai lo toto na whamalingina, me ia whaola ina le nalolangi a masana. Le li eo mātou le ngona le roto maulana. Whaftai ai lau fi, o no le areto ma le wina. Alofa ma whapa ia mai le li ie. Whapa ia whatasi mai mātou o le atalia ina. Ni o mātou talia ina ma le roto maulana. Ma la ngona ina lo mātou whatauwa. A wāo siri mea o e whaia mo tangata. Mala au matatalo e ala swafo Yesu. Amen. O uso pe leo na o kiriso. Whafonga mai e upo le whatanunga o le tali suanga pa ia lo tātou wali. E peo na mau mai le apostolo Paulo. Pau foi na mau mai le lili mea na utui na atu i ante utou. O le alava po na whalata i nai, le leo Yesu, ne i tamo ai le areto o i a whawhitai e peo na tātou whawhitai e nei. Ia whetala i atu, o tofi ma whape atu, o lau tino le nei. O tofi e whai masui no outou. I outou whaile nei, ma whamana tunga i atea, i aso uma tau te ai. O ia whape foi le ipu ina ua uma o na ai o whape atu, le ipule nei o le whenenga fōu mea i lo toto. I au tau whaere nei mo whamana tunga i atea. I aso uma tau te whinu ai. O wāo aso uma tau te ai le nei areto, mo whinu i le nei ipu, tau te whae loa tuai le maliwa le li. Se ia a whio mai uia. Le kalesia ua matala le lau ai. Su mai a matala mai ao, si tātou tali sua whatasi. Malangona whatasi lo tātou whatawa. E ala i le whaoletanga o whaia mo tātou. Su mai. Wai au e talitonu i na mātu upu e tau longo atu. O whālia i ante ai lea ao le li. Na tupu ai o ia e peo se tātupu i ona loma. E peo le pongai i le nuu nau mati. E le au le lei pe la le lei o ia.
a tātou baba ai a te ia ele ai sono mata mo fi. Pena ia mana na o ai a te. Wa ino sia matulafo ina o ia i tangata, o le tangata whanono. Wa masani foi ma le tinga, e pei se i wa alo ese mata i ati. Wa ino sia o ia, wa tātou le mana tua lava o ia. E moani, wana tau ave o tātou tinga, mana tau ave o tātou whanoa noa, o tātou manatu o ia o taia, o whasia ele atua, ma ua whatinga ina. A ua manua o ia o na wa tātou sori tu la whono. Wa mamomo o ia o na wa tātou wa mionea. O le awa inga e file mu ai tātou. Sa iona luma lea. O na wha lava fo. Ua mano lo ai tātou. Tātou whāwau tāna. E tūmau pēa lau siri ese le liie. E whape foi lo mātou whātau waa. Ma lo mātou le ātunga e laufi. E te tālo ma le lotu whamau nalo ina. E lo fungia lo mātou wora tau whai. Apa mai lau fio e la vai lo mātou wora ua whatawhia ina i leona nei. O mātou la mona lo mana la vea i leona. Awa mai le ringie whamanatu mai pēr. O mea uma mātou te whaia i leona nei e whawai e lau fi. E tūlea e o e whawai. Ia walawa ni o mātou tau mu whai. I so mātou i loa e ngata mai. E ala i swafo i Jesu i tālo. Amen. Tātou pese i le tua.
o le te talo whamuia, tātou info ma te talo i le tua. Manuia ma le file mo lau fio le tua le mātou te mā. Le lofa siri siri ese o Yesu Kiriso, le li ma le whaola. Le maftanga le motu sia ma lo lava nganga, ma futa i nai mātou. Ma lau whanau i le lalolangi atoa. Nei o i le whavavau lava. Amen.